Main gagai apa 6 tariko jam 6 tarik gotna ago 6 tariko jam apa viral mani kobo gagai poro group ni bisite ana hihoka hai bilas pa din tongo ngai tiba borok to pahi tongo ngai turung di tongo gila group tongo ga ar ni bisite ani horo tam ne no ni pradhan mantri no tamal kanina ni men no ni jonjati Vice President Padukini Zomat agi XCM by Tong Lajak Chalajak abo hai buk sitra kaya ame hingka enggak ni bagai ambo bukha tongi malia tung hai gawa cuma no enggak pun bagai enggak asuk pese poro ai no mia thangai amti ke hamla kai ni enggak poro ano saka poro mapsan ini ang mapusangka te mapsan menya ro ani mungke kes buri kwa enggak taken nok sebai di kwa di nok sebagai ani nok sebagai tani poro pura joto nok to sebagai kano ngai nok sebagai kate ani bihi pusaka te ani nok ni ani bihi ni rangsa bisa telangka ani ni sen telangka macia telangka te wakun telangka te ranggo saida jatai rang telangka te apni bisingo poro bongi thani darwa bulak tongo te apni bisingo borong ni thani onyo mani botongi mano kan naga bongi per ka bongi thani mani duita rawan per ka abo baji de per na tamo per ka abo to baji to somani moto ya duita barta sarbarta ni somoyo horo baji to sona moto ya no borok to actually bongi thani tongi mano mani ro abo haida borok to emne khoro busa abo ta angugli ya ta nga borok baji hai thau sak khana ka kanya ang kirimani bagai salo pote se kuma poto phajak ana jabo ngan kirimani bagai ang jamna te khare ang mathaka ngan bihikai biang khaka biang tongka saimani ulo se ang ekta solusi ang bihi goi magai kum khalai bolong kum khai ang bihi goi magai ta ga pruga ani notam katam sokan semilia uloka pulis ani ajaga aretan somitha ngai pulis sokan kum saina ta apruga muka ngai khangakai to kana pulis ok kotokla boni je daito sui telangka next remeli ya kulo no habi nei meli atam dom kumaka al horoto kun kana saimia ngai kum ai naiba nukha ani bihini mane je kansari sa joto telangka ka te rangbo 60000 o ani busani bate khanya tester go bate khani ton mane rang 60000 amno telangka ka kai te ono mani te telangka abo tang kahangke naya ko no bang habia ko tam sujora abo haja ini nok hodare na ke sebagai kika ani no hoto dia to joto no sebagai abo kun mani pro kahan ni kerika joto no pora baija tinta ni firis hindi super set hindi ini tamne design hindi table hindi khat hindi bebang no alna hindi abo joto pora baija kun man kerika Mayrum belum joto no saklaja mayrum bosta usang se reson ni mayrum tisa mani basutur kesi abu pura ses joto no agno kui don te mayrum bantu kunto tani don ham awo ha am guri no semane abo sabo na actually halo go kuma botok thanga thangmani abo 12 6 15 hai borok nai karon bisingo selaro botong enggak selaro ba apro one koyak jona borok one gunda kok saka enggak gunda kok sama ni lo kayak apro to je bar kon no sojona je borok khamani apro to joto borok no sinu to ani no borok sinu ban par borok joto sinu to enggak plus borok tesa horo ko phaika borok tesa no horo borok tesa phaika kendo ba aro horo phaimani enggak tebo onyo borok no tui borok phaika ken ba borok no joto no sinu ken jora phaiki kai seng borok seng sanai ठीक है एकदम फर्स्ट क्लास